ဒီကနေ့တာသနာတော်နေ့2005ခုနှစ်ကိုဇာတကေ2003ရာခုနှစ်ကိုနှစ်ကစုံလာဇန်4ရက်2019ခုနှစ်လေလပိုင်း29ရက်စနေနေ့နေ့ခင်းခါကာလမှာစင်ကာပူနိုင်ငံမိုးကဝိပဿနာတရားစင်နဲ့လုပ်ငန်းစဉ်ပြန်ပွားရေးပြပအဖွဲ့ခွဲတက် သစ္စာပါရမီဓမ္မရိပ်သာမှာကျင့်မှုပြီးတော့ဆင်းရဲကျင့်ပါကြတဲ့340ကြိမ်မြောက်တနေ့တာဝိပဿနာလုပ်ပြီးတရားစခန်းဓမ္မဒါနအထိမ်မှတ်ဒီနေ့ပထမနေ့တရားဘာဝနာများကြိုးစားအထောက်ကြဖို့ရောက်ရှိလာကြတဲ့အလုံးသောတရားမှာပေါင်းတရာခေါင်းတို့ကိုဦးဇင်းတို့ တရားဘာဝနာလုပ်ငန်းနဲ့ပတ်သက်နေတဲ့နောက်တရားစကားများပြောဖို့စီစဉ်ထားပါတယ်အဲ့တော့ဦးဇင်းတို့မနေ့ပြန်တော့တပတ်ခါရော၃ရက်ညတရားပွဲကနှစ်ညပေါ့နော်နေဟောမှာ၅ချိန်လောက်ဦးဇင်းတို့စီစဉ်ထားတော့တရား၅ဘုတ်စိတ်ထဲမှာစဉ်းစားထားတယ် ရန်ငါဘုတ်ကိုဘာတွေပြောရမလို့ဆိုတော့ဗုဒ္ဓနုတ္တိဘာဝနာမေတ္တာဘာဝနာအတုပဘာဝနာမရဏနုတ္တိဘာဝနာတတိပဋ္ဌံဘာဝနာဆိုပြီးတော့ဘာဝနာ၅မျိုးဘာဝနာ၁မျိုးကိုတရားတစ်ပုဒ်လုပ်ပြီးတော့ပေးသဘောတရားတော်ကိုအရင်တို့ဟောပါမယ်နော်အဲ့တော့ဦးဇင်းတို့ အဓိကကြိုးစားအထောက်ကြရမယ့်ဘာဝနာတရားကတော့တတိပဋ္ဌံဘာဝနာတရားပေါ့တတိပဋ္ဌံဘာဝနာတရားဆိုတာကကိုယ်ဘဝကိုယ်ခန္ဓာရဲ့အကြောင်းကိုမှန်မှန်ကန်ကန်သိအောင်မြင်အောင်ဆိုတဲ့ရည်ရွယ်ချက်နဲ့အကြောင်းတရားရှိလို့တလဇက်ဖြစ်ပေါ်နေတဲ့ရုပ်တန်တန်တဘာဝတရားတွေကိုဖြစ်တိုင်းဖြစ်တိုင်းမှန်မှန်ကန်ကန်အောက်မေ့အမှတ်ရခြင်းလို့ဆိုတဲ့တတိတရားကိုစဉ်စမပြတ်ကြိုးစားပြီးတော့ဖြစ်ပ
ဒီကထားပြီးတော့ကြိုးစားကြရမယ်ပေါ့သို့တော့တရားဘာဝနာလို့ကြိုးစားအထုတ်တဲ့နေရာမှာ အရခ ကမ္မထံ အဆောင် ရှောက် ကမ္မထံ ဆိုတာ ရှိပါတယ် အဲ့ဒီ အဆောင် ရှောက် ကမ္မထံကို 4 ပါး ဆရာဘုရားကြီးများ ညွှန်ကြားတော် မူကြတယ် ပေါ့ အဲ့ဒါက ဘာလဲ ဆိုတော့ ဗုဒ္ဓနုဒတိ ဘာဝနာ မြတ်စွာ ဘုရားရဲ့ ကုန်းတော် ကြီးစွာတော်တွေကို စိတ် ထဲမှာ အဖတ်မှ အမှတ် ရရင်နဲ့ ကိုယ့်ရဲ့ စိတ် နှလုံးကို တော့ ငြိမ် အေးစေမယ် အသိဉာဏ်တွေ တိုးစေမယ် ကိုယ့်ရဲ့ အစ္စဒ အတွင်း တန်တာမှာ ကိလေသာ တိဟုသော ယန္တု မဝင်အောင် ကာကွယ်မယ် တားဆီးမယ် ပြင်ပမှာလည်းပဲဗေဒယန္တိဝိမလအောင်ကာကွယ်မဲ့တားဆီးမယ်။မြတ်စွာဘုရားရဲ့ဂုဏ်တော်ကျေးဇူးတော်တွေကိုစဉ်းစားဆင်ခြင်ရအလွန်တရာမှဆွမ်းအားတတိထက်မြက်တဲ့ကုသိုလ်ကောင်းမှုကိုပြုရာရောက်တယ်။ဒါကြောင့်မြတ်စွာဘုရားရဲ့ဂုဏ်ကျေးဇူးတွေကိုနားလည်ဖို့လိုတယ်သိဖို့လိုတယ်။နားလည်သိအားလျော်စွာသိသိအားလျော်စွာလည်းပဲစဉ်းစားဆင်ခြင်ဖို့လိုတယ်ပေါ့နော်။နောက်ဦးဇင်းတို့မေတ္တာဘာဝနာမေ
ဒီမှာဒီမြတ်တာစေကိုအချိန်ဖတ်များစွာဖြစ်စေခြင်းအပြင်အစ္စတဗဟိတနထာနာမှာနော်ဘေးဘရာဝေးကွာစေဖို့ဆိုပြီးတော့မြတ်တာတရားကိုလည်းအာကိုကြရမယ်ပေါ့နော်နောက်ပြီးတော့အတုပဘာဝနာမိမိခန္ဓာတဘာခန္ဓာရဲ့မတင့်တယ်တဲ့တဘာဝတရားများနောက်သမေမွေစာခြေဘွားဆုံးခြေဘွားစာသမေအစုံသုံးသက်နှစ်ပြုံးသောကုဋ္ဌာတာတို့ဖြင့်တိဆောက်ထားတဲ့ ဒီယုတ်ခန္ဓာရဲ့မတင့်တယ်တဲ့သဘာဝကိုမမကန်ကန်သိမြင်နားလည်ပြီးတော့ဒါကိုစဉ်းစားဆင်ခြင်ခြင်းဟာလည်းပဲအလွန်တရာမှအာကြီးတဲ့ကုသိုလ်ကောင်းမှုဖြစ်တယ်ဒါကိုလည်းပဲနားလည်ပြီးတော့အတုပဘာဝနာကိုလည်းကြိုးစားကြရမယ်ပေါ့နော်နောက်အရင်တို့ပဒနာနုတ္တိဘာဝနာဘယ်လိုဘဝတွေကိုပဲရထားရထားနောက်ဆုံးတနေ့အလုံးပျက်စီးသွားကြရမှာရှိပဲ တည်ခြင်းတရားဖြင့်ဆုံးတက်ရတဲ့ဘဝဟာတကယ်တန်ဖို့မေ့လာတယ်ဆိုတာကိုကောင်းကောင်းနားလည်ဖို့
Maranandotri Bavana, Tejin Diago, Pama Amayajan Sure, Di Bavana Deha Lebe, Londiama, Joe Andi De, Gijem Yambiarebo, Tavole Nale Biro, Pechin Peka Lalu, Chinka Ladam, Tamalu Mayare, Dijabo Tuya Jumyame, Di Dejin Diago, Sena Sinian Bibu, Lo Adebo, no? Hello, Ujeno, Bora Nodri Bavana, Meta Bavana. Aduba Bavana, Marana Nodri Bavana, Swanyi Tati, Alonji Majare, Divavana, Dia Lim Yogo, Koya Poama, Namimia de Longan, Zimianin, and Nale Piro, Josa Atome Solushi, eh? Tripitan Bavana go, Josa de Kama, Miaswa, Taugu Piu Biro, Not Sadaya, Semji Chomui Biro, Yuja Panango, Chojo Momo Lule Kuku, Yang Nai Mepo, no? Taja Ujino Tikini, Sadden Biro, Pioma Vale Swaye. Buddha Nodati Bhavana. Buddha Nodati Bhavana Suraga. Tagaramaru Ujendo. Amya Songta Biro Kokuhere. Myaswa Pyasin Kuramya Jiye. Kono Jeju Dore. Go Upamba. Sinda Sinyan Biro Nirago. Da Buddha Nodati Bhavana Lokobare. Yoyoli. Pama Namale Yamashi. Buddha Nodati Bhavana. Buddha. Buddha. No tiro mum yeno mure myaswa phaya shin kulo myaji ye kono jesus do ri go anoutati apamba amaya la bhavana so da ga ai amaya mu go be thakha thakha phit si da no myaswa phaya ye kong jesus ri go amaya de tati kle go thakha thakha phit si da a la go ba kho do buddha anoutati bhavana a do ujin do di niya ma buddha anoutati bhavana ga no tacha do bhavana ri ne ma du de a che ga Ugo, Pamia Dachin Lo Shi Nene Mia Sudalu, then Jantavo Lo Ade. No Janari Leve, then you will Lura Babe. Dodo, Yaswa Bea Kone, who go up Pamia in the Senior in the swim, Yaswa Bea, Blue Kone, Blue Jesus, Blue Ji, Duty, Shire Surago, Sakana U, Nale Tavo Loreo. Hodamola, Araga Matin Mene, Maya. The government of Ujino Kuba in Yalone, Yaswa Paya Ko Unji Dwego, Mamangang and Tibu Mimbosura, Mabjanaiva. But Janari de Mablauti Dompiatare Lusule. Payada Suya Kongjezu go, Jane Payada Suga. No Ayuka Balo, no Sulura Priniba, Massamache, Jane de Yama Hovene. Eddie Paya Kongjezu, who wept your name, Miss Suya, no Eddie Paya Priniba, Nasan Dome. พระเดชสุยะกงเจซูหากงตัวมาหมอผู้โลเอตโลမျိုးပြောတာရှိတယ်တော့တကယ်တမ်းကတော့အလွန်နဲ့နဲတဲ့မြတ်စွာဘုရားရဲ့ကုံเจซูဟိုပြောနေတာကမြတ်စွာဘုရားရဲ့အကြောင်းကိုတိဖို့ဆိုရင်မြတ်စွာဘုရားလိုမျိုးမြတ်စွာဘုရားဖြစ်မှသာလဲသိနိုင်လိမ့်မယ်ဟုတ်လားမြတ်စွာဘုရားရဲ့ကုံတွေကိုတိဖို့ဆိုရင်ဘုရားဖြစ်မှာပဲဘုရားရဲ့အကြောင်းကိုမှန်မှန်ကန်ကန်ပြည့်ပြည့်စုံစုံသိနိုင်လိမ့်မယ်ဒါကလေအလုံး
ตัวเนี่ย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 เนี
ပုဒ္ဓနုတ္တိပါဝနာကိုပွားများတဲ့နေရာမှာရှော့ရှော့ရှူရှူဖြစ်ဖို့အတွက်ဒါသင်ယူနေတဲ့အပိုင်းပဲဟုတ်ရဲ့လားအဲ့ဒါဦးဇင်းတို့မြတ်စွာဘုရားကိုယ်တိုင်ကမြတ်စွာဘုရားမှာဘလို့ကုန်းနေဘလို့ကြီးစုနေဘလို့အကြီးသွေးနေရှိပါတယ်ဆိုတာကိုထက်ခါထက်ခါပြောပြထားတဲ့ပါဠိပိုက်ကလေးရှိတယ်အဲ့ဒါကိုလည်းပိဋကပေါင်းတတော်ကောင်းတို့ကနောက်ငယ်စဉ်တောင်ကြီးကလေးဘွားတွေကစာပြီးတော့နှုတ်တ
ဒီနေ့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 ဒ
ยาสวาพะยะกงเจซูอะจินจุกโกမျိုးဟုတ်လားအဲ့ဒါတွေကိုစဉ်းစားဆင်ញံတတ်ဖို့အတွက်တလုံးချင်းစီရဲ့အဓိပ္ပာယ်ကိုကျွမ်းကျွမ်းကျင်ကျင်နားလည်ရမယ်ပေါ့ဒါကိုနားလည်အောင်သင်ယူပြီးတော့မိမိကကျင့်ဖန်များစွာစဉ်းစားဆင်ញံမယ်ဆိုရင်တော့ကိုယ့်ရဲ့အတွင်းတန်တာမှာဘုရားရဲ့ဂုဏ်ကိုအမှတ်ရနေခြင်းလို့ဆိုရဲတော့အလွန်မုံမြတ်တဲ့စိတ်တော်ဓာတ်လေးဖြစ်နေတယ်ပေါ့ အဲ့ဒါလေးကမုံမြလွန်းလို့အဲ့ဒီစိတ်ကလေးကိုင်းနေတဲ့အချိန်မှာအဲ့ဒီပုဂ္ဂိုလ်ရဲ့နောက်တန်တန်ဟာဟောဇီရီအိမ်လို့ဖြစ်တယ်လို့တောင်ဆိုတာကိုနောက်ဆိုကြပါစို့ဦးဇင်းတို့ရွှေတကုံဘုရားကြီးကိုရှစ်ခိုးကြတယ်။ဘာကိုယဉ်မှန်းပြီးတော့ရှစ်ခိုးတာတော့နောက်ဘုရားလေးစုရဲ့ဓာတ်တော်မွေတော်တွေရှိတယ်အဲ့ဒီထဲမှာသာပနာထားတာရှိတယ်ဆိုတော့အဲ့ဒါကိုမှန်းပြီးတော့ရှစ်ခိုးကြတာ ဒီလိုရွှေရောင်တောင်းနေတဲ့လုံလုံချုံချုံကြီးကအဲ့ဒီဓာတ်တော်ကိန်းရာဇီရီအိမ်မဲတကယ်တမ်းကဟုတ်တယ်မဟုတ်လားအဲ့ဒီဓာတ်တော်ကိန်းနေတဲ့အတွက်ကြောင့်အဲ့ဒီဇီရီအိမ်ကြီးကလည်းရှစ်ခိုးတိုက်သွားတယ်ပေါ့အဲ့ဒါလိုပဲတရားတော်မတို့ဦးဇင်းတို့တွေကမြတ်စွာဘုရားရဲ့ဂုဏ်ကိုအမှတ်ရနေမဲ့ဆင်းခြင်းနေမဲ့ဆိုရင်အဲ့ဒီအမှတ်ရနေတဲ့ဆင်းခြင်းနေတဲ့စိတ်ကလေးကဘုရား
มีเมตตาเกยนี่ล่ะตบบ่เหยล่ะเอ้ถ้าจังที่พุทธานุตรีภาวนาโหอะหมายยิเสวนษาบ่หลุดเลยโอ้อะเจนุอัตถพยาเลตะคู่ပြောเจนน่ะว่ามหานามเมนาจีก็ญัสวาพยาโหเมราชื่อเลยญัสวาพยาเนี่ยอ๋ออริยะเมญญ์ปุญญ์โหญาถาจะเลยอริยะปกโกเนี่ยบัวมาบลูณีจิมဖြင့် ဒါကဒါကမတို့ဦးဇင်းတို့တွေကတော့ပို့ထုတ်ခြင်းနေပေါ့ကိုယ်နဲ့မဆိုင်ဘူးလို့ဆိုမယ်ဆိုရင်လဲဆိုလို့ရတယ်သို့တော့ဟိုတစ်ချိန်မှာကိုယ်လည်းပဲအရိယာပုဂ္ဂိုလ်ဖြစ်အောင်ဆိုတဲ့ရည်ရွယ်ချက်နဲ့ကြိုးစားတာဖြစ်တဲ့အတွက်ကြောင့်ဆိုင်နေလို့ပြောမယ်ဆိုရင်လဲပြောလို့ရတယ်တနည်းအားဖြင့်အရိယာပုဂ္ဂိုလ်တွေကနေနေကိုအတူယူမယ်ဆိုတဲ့စိတ်နဲ့ဆိုရင်တော့အများကြီးသက်ဆိုင
ဒီလိုဆိုတဲ့တရားတော်မြတ်ရဲ့ဂုံကြီးသွေးတွေကိုစဉ်းစားဆင်ခြင်ခြင်းတန်ခါတို့တတိတန်ခါတော်ရှင်မြတ်တို့ရဲ့ဂုံကြီးသွေးကိုစဉ်းစားဆင်ခြင်ခြင်းနောက်တိလန်တို့တတိကိုကျင့်သုံးထားတဲ့ဖြူစင်တန်ရှင်တဲ့တိလကိုအပမံထထဆင်းစားဆင်ခြင်ပြီးတော့နေခြင်းစာခါတို့တတိကိုယ့်ရဲ့စွန့်လွတ်နိုင်မှုနော်ဘေကန်ဆောင်ကျဲလှူဒန်းထားတဲ့ဒီတာနာကောင်းမှုဒီစာခါဆိုတဲ့စွန့်လွတ်မှုကိုအပ
ตรอกองแท้ติตรุมาสิลุตราตีละเนาะสาก็ปัญญาဆိုတော့မြင့်မြတ်တဲ့ตรอกองတရားတွေရှိလို့ตรุနှက်ဖြစ်ကြတာငါ့မှာလည်းပဲအဲ့လိုနှက်အဖြစ်ကိုပြုတ်တတ်တဲ့ဖြစ်စေတတ်တဲ့ตรอกองတရားတွေရှိတယ်လို့နှက်တွေကိုတတ်တည်အရာမှာထားပြီးတော့ကိုယ့်ရဲ့မုံမြတ်တဲ့ตรอกองแท้တွေကိုစဉ်းစားဆင်ခြင်ပြီးတော့နေခြင်းတေဝဒါနုတ္တိဘောเนาะနေခြင်းဘယ်နှမျိုးတော့6မျိုးအဲ့ဒီမှာဦးဇင်းစိတ်ဝင်စားတ
ชาวมิวเนี่ยนี่ไม่สวยเนี่ยไอ้ปกโกฮะวิธรรมกระดาษยาปัจจัยยาธรรมปัจจัยวิหารดีวิธรรมกระดาษยาปัจจัยยาอัลลอฮ์ลูกเล่าชาชาเนี่ยมันยิ่งไม่ได้พิจารณาเรื่องลุเรียจาร์เรามาธรรมปัจจัยอัลลอฮ์ยิ่งตัดปีรอนวิหารดีเนรเลวสวยไหมเนี่ยมันยิ่งตัดเด็ดโลกาจีมามันยิ่งตัดเด็ดเนรเนร่าเลยสุดแล้วก็ พี่ยายจะเอาเรื่องเส้นตาปีรอนนี่เลยไอ้ที่ใครแต่งเรื่องมาโก้ฮะมันยิ่งแต่เด็ดลูเรียจาร์เรามายิ่งแต่เนรเลยถ้าก็มีนู้นจะเข้าเนี่ยวะเนาะลูกชายนี่เรื่องโลกาจีมาโก้ฮะยิ่งแต่เนรเลยไอ้สวาฟยาโก้เนี่ยลงยิ่งแต่สีละโอ้เฮ้ยล่ะเราที่จะบาปเยอะตรงสุดแล้วตาพี่ยาปิสายาปิสายาอาพี่ยาปิโซวิ่งอะไรดีตาพี่ยาปิสายาปิสายา สิ่งที่มาลูจินเดมูมาจินเดมูชุดเลยปูเดลองดีดีลองดัดดีสีนี่ลูเส้นยันดีจ้าเรลูเรียจ้าเรามากูหาเส้นยันเกี่ยมบีโรนี่เรลูช่วยไม่ได้ยาตัวเช่นดีการลูดาริกูแบบจะว่ามาเนาะลูดาริฮับลูนี่เรลูไม่เหรอเราว่าเราทำมาวันนี้เนี่ยเป็นดีจ้าละวะเขาเดมอละเนาะจินเดมูมาจินเดมูจินเดมูชุดอะไรมีมีเดจินเดมูชุดเราโมเราก็สิ่งที่มาโยมันยันบีโร
ကိုယ်လိုချင်တဲ့အာယံကိုတန်တန်ပြီးတော့ရလာတဲ့အခါကျင်းတဲ့မရတဲ့အခါမှမြုံမန်းနေဟုတ်လားအော်ရာနိုင်ကြီးတိတ်မရှိဘူးအခက်အခဲရှိတယ်လို့ထင်စီထဲမှာမကျင်းတဲ့ပြန်မှုပေါ့နော်လောဘဒေါသပါပဲအဲ့ဒီလောဘဒေါသနဲ့ပဲအနေများနေကြတဲ့လူလောကကြီးမှာကိုယ်ဟာလောဘဒေါသကြောင့်ဆင်းရဲမှုမရှိဘဲနဲ့ချမ်းချမ်းသာသာနေနေတဲ့လူဆိုရမေးလို့ညွှန်ပြဟောတယ်ဟုတ်လား ဒါကြောင့်မြတ်စွာဘုရားရဲ့အကြောင်းကိုစဉ်းစားနေလို့ရှိရင်မငြိမ့်သက်တဲ့လောကကြီးမှာငြိမ့်သက်စွာနေရာရောက်တယ်ဆင်းရဲနေတဲ့လောကကြီးမှာချမ်းသာစွာနေရာရောက်တယ်လို့နားလည်လို့မရဘူးလားဒါကြောင့်မြတ်စွာဘုရားရဲ့ဂုဏ်တွေကိုအာယုံပြုတ်တဲ့အောင်ဘာလို့ဖို့လို့တော့သင်ကြားထားလို့လို့တယ်အဲ့တော့မြတ်စွာဘုရားရဲ့ဂုဏ်တွေကတော့မြတ်စွာဘုရားပထမဦးဆုံးရှေ့တန်းတင်ပြီးတော့ဟောပြတဲ့ဂုဏ်ကဘာလ
yare no araha araha so da ba pyo da ro kileta khat de ngain naw mu da di ne ma araha gung de long ne wo be u yin no no chi do shin so phaya ji mya no atakara sia ji mya adibe a mya ji phwan pi lo pya da shi de ara u yin no main gung so phaya ji ye no jesus shin phit de mi gen ji le phit de no dhamma mi gen ji phit de no dilat shin sia ji ye da le shi de ara to to kaung de ba pyo da ro so da A bear was in yet than they are with in a jam, a con yoma, the tongue I had, or Kilita Yandu, a dream may pet that. Wadana and Witten and the Wa to the tongue I had, or Kilita Doma, Wigwa. Say away and I be Macomogo, Mabu, Pimu Jimpa, Tantan letter, Dot, and they are say a Taugandu, Pshasi, Chike, Lomia, Kondaka, Jan, Lunavjama, Tato, Alunu, Buzo, Tugo, Kayuda, Mujanga, Titan, or Mubavi, the whole Hong Kong share. Maham, you to a TV pian. That's Abine and Yivabe. Hola. ตะลุงจินลีโหน้าเลยบ่โหลเด้อะหล่าลีโหกูว่าสิ้นซ้าจินสิ้นจินเลยส่วนไอ้สาใบลีโหย่าอ๋องเจ็ดผู้ดีอิญนี่เลาะก็ซ้ายมายามาเนาะย่าอ๋องเจ็ดมาทาลงก็တော့อะวาสะคุชิเนาะอากงย่ามาอากะหลุนะดิเพียงเนี่ยมาတော့บ่เปาะแต่ผู้พะย่าเยกုံတော်ฤาโหย่าอ๋องเจ็ดทาเยเนาะอากะหลุဖြစ်နိုင်တယ်ဟုတ်လားနောက်ရှင်မေ့သွားมาလေးစိတ်แท้มาပြောတော့တော့น้าเลยတလို့လို့ဖြစ်မယ်เนาะဒီစာလေးစီထားတာကိုကိုว่าย่าမယ်ဆိ
who lo ade. How yala? A bear was in yet than they are with in a jam macon yoma, the tongue aya, the gilly da yan do dogo, a hat a man yan than leapsin, a dream may bet that. Below a net debe, linele. Shimbiani, they are she not have, you only had here, and yay she did a hola. A bear was in yet than they are with in a jam macon yoma, the tongue aya, the gilly da yan do dogo, gilly da yan do, below debe punara. A bear was in yet than they are with in yet a jam, the elapsin a jam. မြားများကြီးပြောနေရင်ရှေးမှာဆိုလို့အတို့ချုပ်ပြီးတော့သူကပြောလိုက်တာအလွန်ဉာဏ်ကြီးပါလေအဲ့ဒီတိလာရှင်ဆရာကြီးကနောက်အဘယ်ဝစင်းရတန်တရားဝစင်းရဤအကြောင်းမကောင်းရုပ်မှတထောင်900တော့ကိလေသာရန်သူတို့ကိုအရဟတမေညံတန်လျက်ဖြင့်အကျွမ်းမဲ့ပေတ္တကိလေသာကိုရန်သူနဲ့တင်စားတယ်အရဟတမေညံကိုတန်လျက်နဲ့တင်စားတယ်အရဟတမေညံတန်လျက်ဖြင့်အကျွမ်းမဲ့ပေတ္တဝါဒနာအငွေ့တန်တဲ့တကွာထိုးတထောင်900တော့ကိလေသာ
wadana angwitan and wa to the tongaya, the okiri daduma wigwa. Say go ya, nibe macamugo, my beauty. Ha, tale alone ye by the lieutenant. Miazua, macamu, Lucy Dushi vest on yara mia. Hodamula, Lugoya, Lucy, and they be all, Tamadra, who were not disiga. Miazua piae, no, was Kayagamu, Zigamu, Monogamua, Lucy in the Goya, Macobia Chanamu, Machu, did I give it? The man sounds in the other lule, Machiva. Hola, Tao Babioro. Not say go away, I've been, Macamu go with you. She moved Jimpa, a dandan letter, dot down the assay, a Taugano go, she seed it. I had a present the movement. Not such a bit of joy along Kame, but Dodo Chimiava, hola. Say go away, I've been Macamu with you. She moved Jimpa, a dandan letter, dot down the assay, a Taugano go, she seed. Jig, lom yak, comb the gajan, lunab, jama, tatawa, alunu, puzo, two, count of winning a titan of muto. Not the latter Maripina, Moody, Moody, and Natana, Kongjizu, Yama, Yaswapia, Mirelu, Mirena, Mirejama, Meshi, Wood, Daja, and Mu Mu, not Tadawado, Puzora, can you die? Dajang, let Arangongo, call a Arangong yet, David, open a new bureau, I'm you. Ada Ujeno, Kono Kubarega, not Arangong net, Tamatamburagongo, Chanjan, Chi, Pemian, Nale, Meshwing, go to the calm. Hola.
อะตมะตะพุทธะกงว่าสอบาเปล่าดาวติสสาญีอะธรรมะอบงอลงสงโกอกุมจัญญะชวยญัญภิอมันทุถ้วยอเล่นเถินบ่ติเมนหนอมูบาเปดอตมะตะพุทธะกงศีหุล่ะติสสาญีอะธรรมะอบงอลงสงโกอกุมจัญญะชวยญัญภิอมันทุถ้วยอเล่นเถินบ่ติเมนหนอมูดอตาละเจ็ดทาบ่หลูเรเนาะยาจินเดชวนเนาะเจ็ดทาบ่หลูเรหุล่ะติสสาญีอะ ติสสารีบาเยญีญาสุดาญีรันเตยางาบาโหเปตตุปัตตาภูมาบาญาติงคาระวิการะเนลักขณะปัญญานิพพานตะหุเนาะญีรันเตยางาบาสุดาติงคาระเตยาวิการะเตยาลักขณะเตยาเนาะนิพพานเตยาปัญญาเตยาดาดิโลเปียวတော့ปัตตุเยสิเทมานาเลมูวาตိတ်ပြီးတော့မလွယ်သေးဘူးသူအများကြီးရှင်းပြမှာရ အဲ့ဒါဦးဇင်းတို့တောင်မျိုးစတော်ဘုရားကြီးရှင်းပြတာရှိတယ်လောကကြီးမှာတကယ်ရှိတဲ့တရားတွေကဘာတွေလဲဆိုရင်စိတ်ရယ်စေတသိက်ရယ်ရုပ်ရယ်နိဗ္ဗာန်ရယ်ပရမထတရား၄ပါးရှိတယ်နော်နောက်ထပ်ပြညတ်ဆိုတာရှိသေးတယ်ဟောပြညတ်ကဘယ်သူပဲပဲဝါပဲဘာပဲညာပဲဘယ်လိုပုံသဏ္ဍာန်ပဲဘာခေါ်တဲ့အနမေတွေတကယ်မရှိဘဲနဲ့ဩမသုံးမဖြစ်သုံးနေရတဲ့မပြောမဖြစ်ပြောနေရတဲ့ပြညတ်တရားတွေကမ
getting shamashibu, though, two leve, only are. Hola, the dingam you were done yet and the young Avalo Corel, a gem maloyan. Say, see the day, yo, neighbor, pinya. Hola, have you met? Near and the young Ama of Jordan, Yamaro, or at the Mune Jordan. Yad then Kara, we got an eh, Lekana Pinya, neighbor and the who. Maya dea, near and dea. Hola, Timatin Karazura, say ye, see the day ye, a neighbor Nayo, Sisha Baye, Dago, do I think Kara dea locor. Never Nayo, Shibara, do a baron soda. We got an eh, Lekana, do the Lunalia. No, we got a yo soda sheet, Lekana yo soda sheet. A neighbor Pinya Garo, soda are padua repono. Ado, near and the young Avasura, Vale Lume, say see the day yo neighbor Pinya, Dilo. ကိုယ်သဘောလေးနဲ့ကိုနားလေထားဖို့မလိုဘူးလားလိုတယ်အဲ့တော့တိစရာရှိတာတွေကိုအကုန်တိတယ်ဆိုတော့လောကမှာတိစရာဒီငါမျိုးကလွယ်လို့ဘာမှမရှိဘူးစေစေတသိယုံနိဗ္ဗာန်ပညာအဲ့ဒါကိုမြတ်စွာဘုရားဆရာမကိုတန်ဘုရားနဲ့ကိုတော်တိုင်ထွန့်ဖောက်ပြီးတော့မမှန်ကန်ကန်တိတော်မူမြင့်တော်မူတဲ့ဒါကိုပါခေါ်တော့တမတံဗုဒ္ဓကိုလို့ဒီလိုပြောတာပြီးတော့ဦးဇင်းတို့တမတံဗုဒ္ဓကိုနဲ့ပတ်သက်ပြီးတော့
nere. Alu no nale bi rapsi mawali, hola. Taman tamu da gombi do palaro. Waisa serena tampano. No waisa sura atida serena sura acinta, hola. Atiye acinye ne pizo no mula. Tamana sura pizo no mula. Di nama waisa sura atiga belu timuro, no. Tomba waisa puti ane. No we must see it di sura. Dali dia acinju lidi nale bolore, hola. ปุฎีอาเนี่ยปี้จงมาบาลุอีหลุชุสุรองเลดิตุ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 
ဒီကိုယ်ခန္ဓာနဲ့အရတ္တမေညာကိုပြောတာနော်ဘုဒ္ဓီအာအဲ့ဒါကိုဝိဇ္ဇာ၈ပါးဆိုပြီးတော့ပြောတဲ့နေရာမှာနောက်ထပ်၅မျိုးထပ်ထည့်ရမယ်အဲ့ဒီ၅မျိုးကဘာလို့ဆိုတော့ဝိမာစေဣတိတဲ့ဓမ္မကြီးဆိုတော့ဘုရားကြီးအတူကြုံလေးစီပေးတာဝိဆိုတာဝိပဿနာညာကိုပြောတာရှုံးနံကိုအနေစာဒုက္ခအနတ္တလက္ခဏာယုံမှာတင်ပြီးတော့သိနိုင်တဲ့မြင်နိုင်တဲ့ညာဝိပဿနာညာ မာဆိုတာကမနောမယိတ္တိညာကိုပြောတာနော်စိတ်နဲ့ပြီးတဲ့နောက်ထပ်ခန္ဓာတစ်ခုနောက်ထပ်ခန္ဓာတွေဖန်ဆင်းနိုင်ပုံစံတူဖန်ဆင်းနိုင်မနောမယိတ္တိညာဆိုဟုတ်လားဝိမာစေဆိုတာစေတောပရိယညာတတော်ရဲ့စိတ်အကြံစီတွေကိုသိနိုင်တာဟုတ်လားပြီးတော့ပါတော့ ဒီဆိုတာကဒိဗ္ဗသောတာနော်နတ်တို့ရဲ့နာကဲ့သို့အလွန်ဝေးကွာတဲ့နေရာကပြောတဲ့နော်ချားထားတဲ့နေရာကပြောတဲ့အတန်ကိုကြားနိုင်တာ
Hola, Alaba Kora, Waza, Shippa. Now, Buddhi Aya, we must see E.D. Pound I Lucy, eh? Waza Nya Shippa. Not a Pashi Dido, Serena de Ata Sangavare, Nale Bulure, Tan Nale Matalonia, Om Yaswabiama, D.E. Dui, she, Logo, Sena Tenya Luyama, no? Hola, the Serena de Ata Sangavas or Abale. No Serena de Ata Sangavas or Aga. No, to the round they are corner by ye, San Leva ye. Not that within a tea in Boza, so that she did. A change of glitter within our hoop yora, hola, to the round they are corner by Zuraga. No, that da, that tea, heedy, or the bar, worrya, to da pinya. Oh, to the round Usa corner by the Nenely Quelluere. To the round Usa corner by Zuraga, that da tila, heedy, or the bar, to da saga pinya. Dinema Babjone Dole Shuro. Not the Dine, Waria Nega. No, to the round the yard corner body, my body. Hola. To the Osa Connepsia Sura de Jaro. Tila ye, Saga ye. Edit the Dine, Waria Niama, as I told it. Edit Naku Lele, Jenet, Mavaga Dule. Hola. Go Sarana de Sangava Suraga. Tada, the D, Hiri, Udaba, Tuda, Waria, Tuda. Pienya, tadi lo tahu lah. Haula, tahu sama uli ni le si dah dah siapa le. Nada dah tadi, hiri oda waria ne tu dah pienya, konepsha tak ada mahu mas. Haula, tahu sih lo fia izi lah. Haula, tada sura, kalau ni ubi ne dia si mas ulu. Haula, sebenarnya tu mah ye kongji june kangkang ye jogo yang jira tada dia. Nada tadi sura, kau kan nama bapsi ni le sura, ama kang ami ni le tapo dia. Haula. Hidi odamba sura makamu piwa piwa tuya mahu shede debo cawde debo no uria sura ga aku do mepsiang aku do psiang cusa atu de debo no tuda sura piawa di tanari gua miaji tita miantara debo pienya sura ku kanaya canggu mama kanga nali debo lo jamnya allah do nali ame eri turu kaum dia konapa ya swapya tanama sih de dasar nadiya desangapa dega asih bangli deku nauta ujendo Zan Liva, Patama Zan, Dudiya Zan, Tadiya Zan, Saruda Zan, Paola Yen, Sarabha Shivi, no? Nauta Liva Chiyana Ka Paala Shura, Ti Eim Bo Zan, Ti Shura Ti La. No, Sanya Sanya Ti La Rimya Swabhya Ma Pijun, no? No, Ti, Pijo Paro, Eim Shura, Indiriya Tamvara, Miasi Nana Liya Ko Seko, Lohan Slaunzi Nai Na. Mienyen Cha Chien Chao, Ti Ayong Chapa Ne Tujou Nien Chao, Yaka Dota Ma Pijao, Slaunzi Nai Na Tavo, Indiriya Tamvara. How la? Bosuraga, bosana mati nyuda. No saat awam, time sih gua tiada. Dangan tenen betemu, ngabelau saat tenen, saat temu. Dan nale gua tiap meluai, gua lain nabo dalam pion. Nale gua dalam tiap meluai. Hola, be sahara gua netenen betemu saja. Kalau ujian tu, kaum mati jauh, mati lu dekali saat awam itu kali jauh. Hola, belau saat tenen sura le tiap mati u, cai cai dulu, kau yang kau dulu, mnyaji sabi lagi dari gua masih ula, si de. Ada bosan nak mati nyuda, mian swabya saat awam time sih tu tiada mulai. Biro baru sa sura sagriya nujoga, ini nela upjora. No ini lon nela gu sagriya nujoga, takjuan nuja mesti de. Oh, tama apa sih dia atu de bogor ya, lina ilafu ini nelo sura. No, adalum yo takjuan mu. Lungla waria chatana go tabakoro, sagariya, nu yoga, nu jare, no? Ada ujino, sarana dea vandabhapshi dharo, sangava, eri weza sarana ne pijo no mure dwejaum yaswabhyadi, weza sarana tamana sura kongo, jaro mure, weza sarana tamana biro baro, tukadore, tukada sura, tatawadu a achumya jyao, homando te yasaka kongo dhapcho jaro mudo, yaswabhya, tukada sura, kongto saka shiria, Tukadaya dibegale miyaji be. Sifiyaru nidu kaunswa chwalara mujen shiro mudore. Dhali tukadaya dibegale. Megin sifiyar tinte to amuya pshin nipantu chwalara mudore. Dhakara maji shrofiyaji ye nedibegale. No megin sifiyar achimyane miyera kaun kaun toani re. Bwama akaun zong ninen toani re. Dhali lutama ni nale om pyoji na. No? Lo toaro. Kaun kaun toara. Kaun kaun toare sura panen toara ro. Megin sifiyar nen toara. Haula. Tahu ke dah ye, tipe. Adi kau ni mian suap ya ma, pisau ni. No kuah kau mian dari gua senarai, kau sih teh malay. Kau mian dari bepsi biru, aja dari bepsi cenari, dari bap palar itu jam. Pula negeri ye, suami tadi galai, pion ye, lonjir ye, boh. Aula, itu ke dah biru palaro, lokawi itu.
ตัตโตกาตะติงคาระวุโลกะเปลี่ยนบงตะควินโหกงสิงกะเปมจั่นจ้วนอ๋อติเมนหนอมุโดยัสวะพะยาตัตตะโลกะติงคาระโลกะอกาตะโลกะดาโกตัตโตกาตะติงคาระเนโลกะ 오가다로가보알로나레바레홀라로가위두로가지고띠로무레เนาะရှင်အနန္ဒာကအလွန်ဂုံယူခဲ့ဘူးတယ်မြတ်စွာဘုရားကသူ့ကိုစုလန်တိကာเนาะသုတ်တန်တစ်ခုဟောတော့เนาะရှင်အနန္ဒာကအလွန်ဂုံယူတယ်ဘာဟောတာလို့ဆိုတော့ဒီစัจจဝလာရဲ့အကြောင်းကိုမြတ်စွာဘုရားဟောတာเนาะစัจจဝလာအနန္ဒရှိတယ်เนาะဘယ်လိုဆัจจဝလာကိုဘယ်လိုခေါ်တယ်ဆိုတာအသေးစိတ်မြတ်စွာဘုရားဟောတာ ဟောတော့ရှင်အနန္ဒာကမြတ်စွာဘုရားရဲ့တပည့်တော်ကဖြစ်ရတာအလွန်ကျင့်သက်စရာကောင်းတယ်ဆိုတာကိုသူကျင့်နှလုံးလို့ထားလျှောက်တာအဲ့ဒီမှာအနားမှာရှိတဲ့ရှင်ဥဒ္ဓါကြီးကဘယ်လိုစိတ်ပေါက်လဲမသိပါဘူးမြတ်စွာဘုရားကသူ့အလိုတည်တာကိုသင်ဘာကိစ္စနဲ့ဝမ်းသာနေရတာတော့လို့ထားမေးတာအဲ့ဒီမှာမြတ်စွာဘုရားဥဒ္ဓါကြီးကိုပြောတာဥဒ္ဓါကြီးမင်းအဲ့လိုမပြောနဲ့အာနန္ဒာကအခုငါ့ကိုအရိဟ
ဒီမှာဘယ်လောက်တရားမေမောဘယ်လောက်အကျိုးကျေးဇူးအများကြီးရနိုင်တယ်လို့ခေါ်တာဒါပေမဲ့ရှင်အနန္ဒဟာနောက်ထပ်ဘဝတစ်ပတ်ဖြစ်เสียအကြောင်းမရှိတော့ဘူးလို့အဲ့လိုလည်းမြတ်စွာဘုရားဟောတာဟုတ်လားအဲ့တော့ပြောနေတာကလောကဝိတုလောကကြီးရဲ့အကြောင်းကိုတီးတော်မူမြင်တော်မူတယ်ဆိုတာအကုန်အစင်မြတ်စွာဘုရားတီးတာဆိုကြတော့တိပင်းတိပင်းကြီးလိုက်တယ်နော်ဘာတက်တွေလွန်ခဲနေလို့အယောဂဘလို့ဖြစ်နေတာအပွင့
ဒီလိုတော့ဒီကိုပွားများခြင်းဘုရားရဲ့အကြောင်းကိုမြန်မြန်သိတဲ့ဘုသူတ္တတော်အရင်ရှာမိဖို့လိုလိမ့်မယ်ပေါ့ဒါကိုပဲဦးဇင်းတို့ခုဆွမ်းနိုင်တဲ့လောက်ပြောတာပါနော်လောကဝိရုပြီးတော့ပါလာတော့အနုတ္တရောပရိသတ္တဓမ္မတာရတိတတ္တဝါတွေကိုယဉ်ကျေးအောင်စုံးမတဲ့နေရာမှာအတုမရှိအမျက်ဆုံးဖြစ်တော်မူတယ်လို့ဒီလိုတွေပဲရတယ်နောက်သူတို့ဘာကိုကောင်းတော်အောင်လုပ်ပြီးတဲ့နေရာမှာမြတ်စွာဘုရားကမိ
ဆိုဆုံးမာတဲ့နေရာမှာနော်အနုနိအကျန်နိအနုအကျန်ရောတဲ့နိနီမျိုးစုံနဲ့မြတ်စွာဘုရားဆုံးမာတော်မူနိုင်တယ်ချမ်းသာအောင်လုပ်ပြီးတော့မူနိုင်တယ်တော့ပေါ့ရလားတော့ပါခေါ်တော့အနုတ္တရောပုရိသံဓမ္မတာရတိနော်ပုရိသံဓမ္မတာရတိနော်ကျန်ထန်းတဲ့တတ္တဝါတွေကိုဆုံးမာတဲ့နေရာမှာအနုတ္တရောအနုတ္တရအတုမရှိအမြဲဆုံးဖြစ်တော်မူတယ်ဘယ်လိုတလုံးချင်းစီရတိပဲလဲနားလည်ရမယ်ဟုတ်လား ပြီးတော့ပြောတော့တထာဒေဝမနုဿာနတထာဒေဝမနုဿာနတေဝမနုဿာနနတ်လူเนาะတထာဆိုတာဆရာဆရာလို့လည်းအဓိပ္ပာယ်ရတယ်ရှေ့သွားခေါင်းဆောင်လို့လည်းအဓိပ္ပာယ်ရတယ်เนาะတတဝအာလုံးတို့ရဲ့เนาะဒိဋ္ဌိဆံလောကအပေပုံလောကကိုထည့်မပြောပါဘူးဟုတ်လားเนาะအဲ့ဒါတွေကသိပြီးတော့လည်းပဲเนาะမြတ်စွာဘုရားပွင့်ခြင်းကြောင့်เนาะ ကြည်ကြည်မာမာအကျိုးကျေးဇူးခံစားရတာလည်းသိမှရှိဘူးသူတို့အပေပုံရောက်နေတာကိုဟုတ်လားဒါကြောင့်ဟိုဖြစ်မာကိုတော့နှစ်ထဲမှာထည့်တာပေါ့နော်တထာဒေဝဆိုရင်เนาะမြတ်စွာဘုရားရဲ့အစုံအမကိုသိနိုင်မြင်နိုင်တဲ့တတ္တဝါတွေကိုပဲအဓိကထားပြီးတော့ပြောတာဒါဆိုလို့ကတတ္တဝါအလုံးတို့ရဲ့ရှေ့သွားခေါင်းဆောင်ဆရာတစုဖြစ်တော်မူတယ်လို့ဒီလိုအဓိပ္ပာယ်ရတယ်ဟုတ်ရဲ့လားတထာဒေဝမနုဿာနဘုဒ္ဓ
ဒီနေ့မှာမာရှိဆိုဘုရားကြီးကတော့ဗုဒ္ဓဆိုတာကိုတရားအလုံးစုံကိုတည်တော်မူတယ်လို့အဲ့လိုမျိုးယူဆပြီးတော့သရိုကြီးကသင်ပြပေးတာရှိတယ်ဟုတ်လားဘဂဝါဆိုတာကြတော့ဘုံတော်နန္ဒကန္တော်နန္ဒညန္တော်နန္ဒတကူတော်နန္ဒတော့အတိတော်နန္ဒနဲ့ပြည့်စုံတယ်ဒါလည်းအဓိပ္ပာယ်တမျိုးနောက်တစ်မျိုးရှိသေးတယ်အဲ့ဒါလည်းလူတည်နေတယ်လို့ထင်တယ်အဲ့ဒါဘာလဲဆိုတော့ဇာကတော်သားမောဟအစရှိတဲ့ကိလေ
ตัวอเมียจีนนี่ดาไถนาชื่อตามะอั้นยาไม่ชินตลอดโกดุขะหยอดซอจุยดิบาดิเมเปลี่ยนไปตีเมตีเลยมะล่ะโดดองเทียละอ๋อดุขะหยอดดาชื่อเนาะอสาไม่จีบอ้าวเลยไม่ตั้วไหนมุอโปเลยมะอั้นไหนมุส่วนตุทุกขะเบ้นี่ล่ะเนาะอั้นไล่บีสุดาเนี่ยตะคาเรยุบจิตตลอดอกงจောက်ตัวเลยบ่าไม่ชื่อดอกอเสมไม่ผิดอ่ะอะกุมะอั้นได้อั้นเจมาเลยเนี่ยมะอั้นได้เตียรี่ชื่อเนี่ยหุล่ะบาดิดอกเนาะซวยแม่มุดิไม่จีนน่ะมุดิไม่แม่ม
อารมณ์ทุยอันบีบีเดชินเล่นตัวไอ้บ้ามีสิ่งเราตาบ้าข้อเราตะกวาข้อเดี๋ยวไปเรียกมียาอยู่เนาะสาเรามาพ้นปีอะไรกูเปลี่ยวยังสูนัยมูตาจังพยายามจะสูญเยกงเจือกูพยายามจะสูปรีนิบามันเสมาเชื่อมเจ้ากงนัยเนื้อลูไม่ใช่วูชนะดาวกูเปลี่ยวละตากงโนกูบาร์เรก้าตาบ้าตาบ้าจริงที่เดี๋ยวไปกูไปสิเทปโบราณเรียกเปลี่ยวเนี่ยปีมาโมหูละตาบีเมลูเอริกงกูบาร์เรก้า นั่นเด็กอาร์มาร์ดอุจินโดจวนจวนเจียนเจียนตีท่าเดนเนี่ยน่าเล่ท่าเดนเนี่ยกงนับบาลุสอดอดเปลี่ยวเลยเนาะอาร์ฮังกงเนี่ยตามาตามบูรากูอาจินชูเปลี่ยวเนาะเอริกงนับบาลุเปลี่ยวเราคีรีตาเนี่ยตีเสียกงนอมูเรลุเอลุเปลี่ยวเจนคีรีตากงนั้นก็อาร์ฮังกงเนี่ยได้ไปตีเสียกงนั้นก็ตามาตามบูรายได้ไปเอาล่ะทีนี้มาอาร์ฮังกงเนี่ยได้ไปกูไปตามตัวกันเราอุจินโดพลูน่าเลยไม่เลย เนาะแต่การมาดูอุจินโดดีๆก็ลูกจิ้มมันโมเสียเนี่ยด้วยเนี่ยลบบัพเชดเดนั่นหมายถึงนั่นเสียอายุเนี่ยด้วยเนี่ยตัวดำเชดเดนี่ลูกบัพเชดได้บัพเชดได้ร่างกงว่าไม่ยากอย่างตัวต่อกามะเนี่ยสวาบียากันแม่โมเสียอายุเนี่ยตัวเล่ลบบัพเชดออกมาโมบูแล้วสิดูเสียอายุเนี่ยตัวเล่ตัวดำเชดออกมาโมบูลูกเป็นลูกอายุเนี่ยด้วยเนี่ยสวาบียามาอับยาวเลยไม่ใช่อ๋อลบบัพเชดออกมาไม่ใช่ อ่ะตรงนี้สวาบียาเยกิลิดาเกมบ่เอริอันนี้ถ้ากูสั่งมีโอจิเมสุลุยเชียเอริเชียมาเอริไข่ดำมาโกเลเวบับเชนัยเนาะกิลิดาเกนี่ไหนเนี่ยเนาะกูนี่ถ้าอย่างมาหนีเดี๋ยวกูตีไหนเนี่ยตัวบ่อยละเราหน้าที่เชื่อกันกิลิดาเกนี่ตัวอย่างต้องลงมือเกนเอาเนาะเป็นลูกก้อมยัดเดชีนี่เนี่ยตัวเดียวมีสวาบียามาสิบเจ็ดเดือนสุดาไม่เชียว ก้าวเนี่ยโลกระนั้นสู้เรื่องโลกระนั้นโลกระนั้นชีวิตของเราเลยจีจีบ่แต่โลกระนั้นเดียร์ดีกว่าตัวอย่างใดตัวอย่างใดอันนี้ลุ่มอยู่เลยเส้นทางจีเดนเนาะสู้เรื่องโลกระนั้นตัวเราเลยมีสวาบียาสิบเจ็ดดอมมือก้าวเนี่ยโลกระนั้นตัวเราเลยมีสวาบียาสิบเจ็ดดอมมือที่ใดที่ใดเมื่อตาที่โค้งเราเลยขอเลยบ่เนาะที่ใดที่ใดเมื่ออับยาวเลยไม่เชียวแล้วก็ลูดามียาจูว่าลุ่มมาหูเนาะลาบีน่าอุณหภูมิโลกอับินอัลลาบีน่าสะอุณหภูมิ ลาวีน่าอุณหภูมิโลกอุณหภูมิลุ่ยสุดาลาวีน่าจ้าลาลุ่ยเสียงอุณหภูมิเต็มจ้าลาเลยนะสิ่งก็มีจ้ามีจ้าพิลล์พองปัวเลยดีสิ่งก็จ้าลาวีส่วนยังพองปัวเปลี่ยวเสียงมือลุ่ยลุ่ยลุ่ยเนี่ยพองปัวดีสิ่งก็เอาละลาวีน่าจะอุณหภูมิไม่ใช่บุษลุ่ยเสียงเนาะยุ่งเหตุอะไรสิ่งก็แบบนี้ต้องนิ่งจ้าตัวเลยเปลี่ยวเลยเสียงเนาะใจเย็นเด็ดละเลย ไม่เอาส่วนยังจ้าตัวเลยเด็กจ้าเรียนนี่เราเนาะลูกก็ยังสอบพี่มาเอริเด็กจ้าไม่เชียวอะไรฮังกงก็ได้ไปเอลูเลยกูบอกว่าเนี่ยเนาะยินนี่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 สักสักเลยตัวเองไปดูจีนตัวต่อการมาเอาละป้าตัวเรามาไม่สอบพี่มาเราว่าเราทำเชื่อส่วนเราไม่เชียวป้าจงยาเรามาไม่สอบพี่มาเนาะต้องเล่าเดี๋ยวส่วนเราไม่เชียวเอาละแต่อะไรฮังกงยังได้ไปเลยเอลูเลยเส้นทางเดินฝนเลยน้าทุกคนยังโน้ตเจ็บเจ็บเมียนเจ้าเย็นนะก็ตามมาตามบูดาโกงยังได้ไป แล้วตามมาตามบูรณาสุราบาบิลาโรตีเสียอารมณ์ตีรมุระแล้วดีเนี่ยมาตามเป็นยุดานยาลูกอารมณ์นาเรมาจีนนี่มาถ่ายสกุลตุลงเชียเนาะตามเป็นยุดานยาสุราบาบิลาโรลงจงกุตีละลงจงกุตีละแล้วตามยุสุราพยาจีจีเรสัมบูรณ์เลยอะไรก็คงจงไม่เอาละตีเนี่ยมังงะมัจญาอ๋อลงว่าส่งเลยอากงเมียนตามเป็นยานโนสวันดี ตียามังงะมัจญาอ๋อลงว่าส่งเลยอากงเมียนตามเป็นยานโนสวันดีตีดีเดียมียาบียาในหัวท้าเสวยนี้ตัวเอกูเชลเลส่งเลยอากงเมียนตามเป็นยานโนสวันดีจุดท้ายจะบีมียาวินิอินเดียสไรตัวเอกูนั่งชดส่งเลยอากงเมียนตามเป็นยานโนสวันดีต้องเจ้าเนาะเดี๋ยวลงส่งกูตีเลยเอาละตีดาวูตุมียาหน้าเลยอย่างเป็นรูปยัวมาเลยชัวร์เลยทับบีดอตีดอมือเลยฮะ น้าเลยอย่างเป็นรูปยัวมาเลยลูกตียงเนี่ยมันเก่าน้าทำเมลูเรียเชนีอันนี้ท้าวเลยมันมันกางันตีดีตรงเจนเนี่ยพี่โจมาตัวตุ้มยาวกูตีดาวกูจบยาเลยเนี่ยมาจูบีมาแต่ว่าบ่อยละไอ้ตรงเจก็ยังเล่นได้เด้อตอนน้าทำเมนูด่านยังยังสวมเนาะตีเสียอารมณ์กูพี่โจมาตัวมันมันกางันตีดีตีเดียวกูเป็นรูน้าเลยอย่างจบยาเลยโอ้รำมาอย่างจวนเจนเนาะเนาะรูปโจเลยอย่างเลยสุดาวกางันตีดี อะไรที่อยู่ในมียาที่อยู่เนาะตั้งแต่วารุยเอชไอซีไอตัวเป็นลูกหามิวใจเด้อตัวอันนี้ท่ากับเป็นลูกที่อันนี้ท่ามาพับเช่นนี้ละที่ลูกจะกับโยมมาเต้นโดดที่เป็นลูกจะกับโยมมาที่อันนี้ท่ามาเต้นโดมาลูกที่ขันยูเมลูเยอันนี้ท่ามังโอตัวบ่าวเด้อ
Daga, Yeswa Pia Mada, and Jan in the Pina. Adia Ludianian, Lulacor. Now Adia Ludianian, Lubiora Uzena, Peter Dogo, Matheus in a little cool polar, Ella Baronsero. Adda Daranan, Chauba, so that she. Now Adda Darana, so that. No, Pisiga Boda Yana, don't name Messessa. That means you Piancian do Dalin Jan in the Nian Chauba. Gantara, no Pia Dalin Jan in the Nia. ญัสวะพญามาตาเนี่ยชื่อเดญัญ6บาชื่อเดอะไรกูอัตตาดารณญัญโหลขอเลยแล้วบะซูก็ไม่ย่านနိုင်กูเจนได้หลูดิရှင်ปิสิกาพุทธะတော်မย่านနိုင်กูဆိုတော့ပြီးပြီဗောနော်အဲ့ဒီญัญ6ပါးကဘာတွေတော့เนาะပထမဆုံးညာကအတယာနုတယာညာเนี่ยအခုဦးဇင်းပြောလိုက်တာเนาะအတယာနုတယာညာဆိုတာကเนาะတတ္တဝါတွေရဲ့အလိုဆန္ဒကိုဇယိုက်ကိုတည်တာเนาะသူတို့ကသူ့ရဲ့ကိလေသာအထူပါเนาะသူဘယ်ဘဝကဘာတွေကြိုက်ခဲ့တာဘယ်လိုတွေသူ
Eri atu bahagut tiada. Ada yang nu dia ni. Hula. Na na biro bahagutu. Indriya propriya dinya. Indriya propriya dinya suraga. Indriya nu yang ut tiada. Indriya suraga tada tadi. Wariya tamari pienya. Indriya ngabab itu ut tiwa. Oh, jauhnya. Parami nu yang ut tiada. Turu kau dia nu yang ut tiada. Na indriya propriya dinya. Pelang sian ni deh. Tercu. Ani itu aku cia raga. No, sejak baju, paman tenji dia masih. No, bawa ye ane itu aci ni bi joji panya. Aku nung paman tenji dia masih. Tapi me aduh ma, jian jian ni deh, man ni deh. No, tu dah orang dia ti dah deh. Ini jian ni dah deh sih. Naya suami ala tega ane itu aku cibi jo, jenuh biar cira ma. Haula, tapi baju ti nai nung se, naya suami ha ti nai ni. No, tadawa ye aci ni mahu ti dah. Ada yang tu dia ni yang sura ga, acai saya aku ti dah. Indriya propriya dinya sura. Indriya nu jengu tiada. Tu belau jen dewi. Tercucu yang toto jen dewi. Nenek dia ulai dana. Macam apa? Tadi hawa dana jawai. Haula. Tadi hawa dana jawai. Tercucu nenek dia dia naat ulai dana. Menyapunya jadu rasir. No tu abah yang mimun ni lau perdi ni dah. Kira-kira tu abah mian lu cini dewi. Aku. Nenek lau pucah ulai dana. Lain doai. Tapi dekat rumah ujian itu dia. Adi indri thari ku perhati nai meru. Hade mula. Adaya nu dayanya, indriya perubriya dinya. Biro tapi nyudanya, langsung goti deh. Biro nawarnanya suraga. Anu ti deh ni ama, apa apa yang berdasi mesiu. Tekaade doyo bau, akak mesiu. Anau mesi dasi mesiu. Tu ti jenis yang tempi biro ti. Tahu ke akak jenis tahu jangan sana dalam yang mesiu. Nawarnanya suram. Ya suap ya mah janai nawa, no. Sena, tapi sena ni siapa malu? Nyalai dah ni tu ti doa le suraya tu. Tapi nyudan yang agak longjong gol tiada, nawaranan yang agak lu tiada ni ama. Apa ibu anda si akeke mesiu doyo bau tiada. Haula, nak ujian orang agum yang ni agak babjoro. Semak apa di hariannya? Tukuh hari apa jalan ni ama? Cuti jauh dengnya. Jemi esu sejauh ni mula. Nampai bermian longa, jie nyawa bermian longa, mi jie mengun surupai jodara. Lunci nyuja kau mana? Haula. Atiyo katanya, abah katanya, mian mian sanzan wanzan biro, alam mian sanne sida awne, jimi thwala aw, lawne na, asungai thwala aw, lawne na. Tapi yang mana ni, pihane na kisah. Pakaroh, semak apa di hariannya, hula. Eh, nausungnya ngah babi orang, nausung cakup mianya ngah, mahagruna tamapatinya, na mahagruna tamapatinya, mahasura cici mimya to, keruna sura tanajena. Adawariu tenaga nara ni amam ya swafia aji jezu me. Di nama uzin asing naji deh. Balum ya swafia tadawariu tenara ni amam aji jezu umpsi doh mudele ya. Tadawari ya cangu ti jezu umpsi lomu wa. No tenara sura. Abe dahin dahdi tenam le sura. Abe dahin dahdi ti dahdale sura bama we ti kamu ti lah. Kudengar maru uzin doh ya tadawari bama ti de ti ga. Abu yang alonsan ni wa. Tajang tenara asenti Ajuom jaga, tua malah, no. Tengah malam ujian tu ya, tenar esiga, belu ni dah mula tua lah. Tiennam ni nasi de, ha, yang sini ni bi, jauh hari ni siapa, pungli ada tenar kemas, orang kosik dia tenar esiga lo lulu pilih lah, haula. Tenar si ya, ane dah mula panjang jama, tenar esiga tua lah. Puma ane dah dah esu ya, tenar esiga tua malah. Abis itu salah pilih jauh nampi nyari leder dek jamai leder kau nampi salah ya yang kau duduk sembji ni dek suhnya tanara si melau, haula, ah yang jom mungsi kau nampi ni tham jauh imam si mesuhnya tanara si melare abis bapie do mungdi dek si donglah, doka jauh si jenis si donglah, tanara si kah doka lu si jenis si, na,
Adam Yaswa Piaga, Tatawari, Bloomianaro, Talone Buyan, Tokade, Lubemiana. Yaswa Pia, Mima, Tatawari, Rema, Pasan Shira, Lemishi, Pasan Mishira, Lemishi, Pinya, Tata Lemishi, Madada Lemishi. Hola, Nina Lemishi, Miena Lemishi, Bavashi, Tokade, Rivemiana. Taja was in the early Maharuna, Yango, Ponsorania, Mapiori, Shira. Tatawari at Tanamar, Takaya, DT, so the Mia Suni, Eddie Mia, Wanga, Lulu, Zuma, no Mabin, and Taja Tatawari at Tanazia, Kaun, Lumiane, Yaswa Pia. ทีนซ้ําဖြစ်ပေါ်နေတဲ့ယုံနံတဘာဝကိုပဲဒါဟာငါပဲဒါဟာသူပဲဒါဟာပုဂ္ဂိုလ်တတ္တဝါပဲလို့ဆိုတဲ့အလွန်လွဲမှားတဲ့အမြင်ပေါ့။နောက်ငရေမျိုးစိတ်ကိန်းနေတယ်ပေါ့။ဒါကတက္ကရာဒိဋ္ဌိမြားညောင်းလို့တုံးတယ်။အဲ့ဒီမြားကြီးတို့ရောပေါ့ဆူးနေတယ်ဝင်းနေတယ်။သူတို့လည်းမနှုတ်နိုင်ဘူးလို့တည်တယ်မြတ်စွာဘုရား။ဒါကြောင့်အလွန်တနာတယ်လို့ဒီလိုပြောတာ။အများကြီးပဲဖွင့်ဆိုထားတ
Yamanabaro, Chaupa, Atarana, Sura, Paya, Dunen, Dale, Patadena, Chanabzuna, Mamma Patel, Messrs. Sound, Adina, Chaupa, Ule, Tivolore, Tatavin Yudania, Amanda Buddha, Ko, Nepa, the Bidra, within a pionera, Hola, Adodinia, Mam, Yasuapia, Alonso, Tito, Mure, Sura, Nepa, the Bidra, Madazia, Count, the Totan Little Book, Pomondo Piopiame. No, baby, that I mean yet, อภยเมนาဆိုတာရှိတယ်အလုံးကြောက်ပါလေနောက်တော့ယဟန်ပြုတ်ပြီးတော့ယဟန်ပြစ်သွားတယ်အဖေကမင်းသားဆိုတာရှိတယ်သူကအစကနေဦးတုံးကနိဂန္ဓာဒန္တာဗုဒ္ဓဆရာကြီးကိုသူကကြည်ညိုတာနော်ဒိဋ္ဌိဆရာကြီးခြောက်ထဲမှာနော်ကကြည်တယ်တတရတာဖြစ်တယ်နိဂန္ဓာဆိုတာရှိတယ်အဲဒါသူတို့ကသူတို့အထုံးဖွဲ့မရှိဘူးဘာတမ်းစင်မှာမရှိဘူးလို့ကြွေးကြော်ထားတဲ့ပုံကိုယ်တွေပေါ့နော်သူ့ကိုလည်းပဲသူ့ရဲ
อะไรเต้นนี่รอไอ้ดิ่งกันทายเสียยี่เนี่ยตัวเดียกขาเสียยี่อ่ะที่ไปยามเมียนาวบาเบลเลยสุดรอเมียนาเรียเต้าอย่างกอร์มาดีกว่าตัวบีรอพิจารณาไม่จีอะไรสุดลุ่ยเสียเมียนน่าไม่จีเลยไหมอย่างกอร์มาลูกปกุมอยู่ดอกเมียฮะไม่ไม่กวนเลยไม่พี่นายไม่ชูนายไม่เกนายไม่พี่เอาไม่นายเนี่ยส่วนเมียนน่าไม่จีนายเนี่ย แต่เมื่อนาบาเป็นเราใช่ไหมอ่ะเดี๋ยวพี่รู้ดูครับรู้ๆเปล่าอย่างก็รู้มาว่าพี่ตั้งนานไม่ไหนมาหรอกมีอะไรเส้นในความช้าเลยโอ้โหเรื่องอาเปล่าเลยได้ไม่ยังตีจ้าว่าไม่ไหนมาเลยเอาละรู้เปล่าเลยข้าจะต้องการไปรู้ไม่ยังรู้สิโรไม่ยังก็รู้มาอยู่ตัวตั้งบิลุชีเอเสียงพี่อ่ะตัวว่ามันเด็ดเด็ดเจียนทันเนี่ยสักการีกูเปล่ามาตลอดรู้ไม่เลยแต่ก็รู้ เปล่าเลยลูกพี่แกไม่ช่วยลูกสูเสียงพี่อ่ะพูดทุกสิ่งเนี่ยบาทุเลยลูกที่ลูกมีสูช่วยยามีเลยแต่แกลูกงานเจ้าท่านเนี่ยสักการีไม่เปล่าลูกพี่แกไม่ช่วยลูกเสียงเนาะเสียงพี่อ่ะที่ว่าเราเปล่าล่ะสิเลยน่าจะด้วยกูมีตุ้มยาจะด้วยกูมีอะไรลูกน่าเอาเงี้ยจะเอาไม่ลูกกูจะเอาไม่ยาเราไม่ลูกเสียงพี่อ่ะลูกเปล่าเลยสิเลยแต่จังลูกงานเจ้าท่านเนี่ยสักการีไม่เปล่าลูกพี่แกมุดาวาระเนี่ยช่วยเลยแต่ส่วนลูกเสียงยังกูรู้มา
ไม่ทุยไหนไม่มีไหนเนาะไอ้หลุมမျိုးဖြစ်ပြီးတော့ဒုက္ခကြီးကြဲကြောင်းမဲ့အဲ့ဒါဆိုမင်းနာမည်ကြီးမယ်အဲ့ဒါသဘောကျတော့တယ်ဟုတ်တယ်ဒီပြဿနာကိုတော့ရဟန်းကိုယ်တော်မှာဘယ်လိုမှရှောင်းနိုင်မှာမဟုတ်ဘူးဆိုတော့တော့ရဟန်းသဘောကျပြီးတော့အဲ့ဒါမြတ်စွာဘုရားရှိရဟုတ်သွားတာဟိုရောက်တဲ့အခါကျတော့မြတ်စွာဘုရားကိုရှေ့ခိုးဦးချထားရင်တော့နေဦးမော့ကြည့်လိုက်တဲ့အခါတော့နည်းနည်းအချင
ဟုတ်လားအဲ့ဒါအင်ရောက်ပြီဆိုတော့နောက်နေ့ရောက်တော့အင်ရောက်ပြီဆိုတော့ဆုံးကအခုလုံးပြီးပြီဆုံးကိစ္စပြီးပြီဆိုတော့မမေးတာနောက်အရှင်ဘုရားတဲ့အရှင်ဘုရားကကြံထမ်းတဲ့ဇာတ်တွေကိုပြောပါသလားတခုခုဖြေမယ်လို့သူမျှော်လင့်နေတယ်အဲ့ဒီလိုမေးတဲ့ခါကျတော့မြတ်စွာဘုရားဘာမင်းရှိလို့ဆိုမင်းသားတဲ့ဒီကိစ္စမှာတတိချံပြောလို့မရဘူးတဲ့ အော်သူမျှော်လင့်ထားတဲ့အဖြစ်တစ်ခုမှထွက်မလာဘူးနော်ဒီကိစ္စမှာတတိချံပြောလို့မရဘူးတဲ့အဲ့လိုလဲပြောလိုက်ရောသူဘာပြန်ပြောမှမသိဘူးအဲ့တော့သူ့ရဲ့နှုတ်ကဘာပဲအလိုလိုထွက်တော်ဆိုဟာနိဂန္ဓာတွေတော့သွားပြီတဲ့ဟာအဲ့ဒီစကားထွက်သွားတယ်ဟုတ်လားအဲ့တော့ဘာဖြစ်လို့နိဂန္ဓာတွေသွားပြီလို့မင်းပြောရတာတော့အဲ့ဒီကြတော့မှမနေတော့ကနိဂန္ဓာဆရာကြီးကဒီလိုဒီကြောင်ပြဿနာတွေမေးဖို့သင်ပေ
lily.
အဲ့ဒါကိုကြည့်ပြီးတော့မြတ်စွာဘုရားမင်းရှိတယ်။မင်းသားအဲ့ဒီကလေးလေးတကယ်လို့တော့အထင်းတွေကပဲမေလျော်လိုပဲဖြစ်စေတခုခုပေါ့နော်။အဲ့ဒီကလေးကစောရင်းနဲ့တော့အချွန်တက်ရှိတဲ့တသားစနော်ဦးဂျန်ဘဲစတခုခုပါဇက်ထဲထည့်လိုက်မယ်။အဲ့လိုဆိုရင်မင်းတို့ဘယ်လိုလုပ်မလို့။အဲ့ဒီဦးဂျန်ဘဲကိုထုတ်ရမှာ။အကလေးကသူ့အတူသူမျိုးရင်းလို့ကိုမျိုးထားတာဆိုတော့ထုတ်ရင်ငိုမယ်ဆိုရင်က
ဒီကလေးကိုတနာလို့ပါတဲ့မထုတ်လို့ရှင်ဘိုက်ထဲရောက်သွားရင်ပို့ဒုက္ခရောက်မှာအိုးအဲ့ဒီဥမာပေးတာเนาะမြတ်စွာဘုရားအေးငါလည်းပဲအဲ့လိုပဲတဲ့တတ္တဝါတွေရဲ့ပုံမှာပြောတဲ့နေစကားကိုပြောရမယ်ပေါ့အဲ့ဒီမှာမြတ်စွာဘုရားစကားချောက်ခွန်ဆိုတာကိုအမိန်ရှိတာဒါပေတတော်မှတ်သားဖို့ပါတယ်ဟုတ်လားစကားချောက်ခွန်ကိုမြတ်စွာဘုရားဟောထားတဲ့အစီအစဉ်တွေတိုင်းတော့ဥစဉ်မပြောဘူးမှတ်မိလို့
dumya nitete. Holem hobu, a julem shivu, dumya manitefu, tatuetale, naquenshi davino. Mahovu, mamamu, a julem shivu, dumya nitete. Mahovu, mamamu, a jum shivu, dumya nitete, tatue. Hola. Hold or hold day, man of money, time a jum shivu, dumya nitete. Hold or hold day, a jum shivu, dumya manitefu. อะไรจะทวยตัวอะไรเป็นคนยาตัวเลี้ยงคนยาตัวนี่เนาะมาหูมามามูอจูมิชิบูนิดเดเดมนิดเดฟูหูมันเนี่ยอจูมิชิบูนิดเดเดมนิดเดฟูเลี้ยงคนชิตัวนี่เนาะน้องนักคุ้มแบบนี้ชอบแบบเจ้าเลยเด็กที่เลี้ยงคนลงวันเช้าเนี่ยแล้ววันนี้ซีซีจีเอ็มพาร์ตุยโร่ใช่หรอโอ้อจูมิชิเดจะทำยังชอบแบบมาเจ้าบูชอบเอาตุยอะไรมันตัวเลยเว้อจูมิชิเอ็มมาเจ้ามามามูส่วนเราสวยอะไรไม่ใช่หรอตุ้มยันนิดเดเดมนิดเดเดมาเจ้าแต่จะกลายเลี้ยง
nedet de menedefu. Mane jumishivu tumya nedet de menedefu. Legono eh. Ya swabia amishiro mure sagava luzagaro. Mane jushire nedet de menedefu. Hotuaro nedele kaaleoswa jode and jore. Mane jushire mane de leve kaaleoswa jore. Ha. Tumya nedet dam nedet dabum ya swabia paranamatao. Homambo lore, a jushivu lore. Tabi me, yes, of the Edima, three tazia count at Chekabaron Soro. A chain a car would jibido, so there's a car pie. Ho diamond, a juicy dangle, mabjo, soraliga, palare. Ho de mola. Ho de qua, a jule siqua. A mabjo de nechim, jo lucie, a juicy de Sraja, jumishi woo, so absent on nine. Ho de mola. Eh, Daja was in obey the bondrono, yes, of yaga. Edima, did not jole as a gun, no congo. Yes, of ya, a car alios or jibido, jore, pajang non sura, tatawarigo, tanalo, yes, of ya, alumeshi. Now, Dickleep is a tega, teta, a do sango, sweat to yame, mule to ame, tweet toilet to ame, pabulo, Dickleego, tanalo. And loops she lady Kajado, Vayamena, a jandavoja. No? Toto go to see him at the voja, the popia, my popiana, and long the voja, and a net to a mira. Yes, of ya, yes, of ya, you. Yan Pianyashi, Lubianyashi, Bona Pianyashi, Men Pianyashi, and Mumu do Pianyashi, and Mikana Pogria, the Chosen, and then the Alala, Pelu Pianari, Mame should be, Jansi Sena Biro Lajara. Not he look, Tiboko, Alona Maji, Alonti, Lupio, Payalo, Lewankan, the Mame should be, and Mumu Lajara, Pianari, a chain Jajiga season Biro, La Mejara. And I'm Yaswapia, the Jam Yaswapia, a go on Pishin like Nina Gibebo. And I'm Yaswapia. Bazuga, Bluri May, and on Abluri, Chili Mesuro, Judin Biro, Jansi Taramian, Shibatala, Lumera. Richelio Bioyanano, Lavin Udania, yet swan with Georgian Rale of Biobiana Vahola. That's why Pema, Judin Biro, Senna Tara, Sidin Taramian, Shibatala, Lumera. Made on Yaswapia, and I will let Uberman and Jan Biro, Shemjare. Eluze, Menare, Meonga, Meo. Menti, Jatari, and Pata Biro, Alon Juanjan the Lare, Juanjan Marifia. Mean sweated, not a mean at all, no? Lucy, eh? Not your tan and pat the beer, may I go on drunken lay money, the teeny and nalin as we. Does only about DJ tan and pat the beer? Taba call it, Taba loaded, Tabu below loaded, and I look. Does only a la me, Messue? May a jan name Johnny Molar, hope about Johnny Mari. Bama Judin Biro Senaria, Melo, do a go on drunken be that DJ tan and pat the beer. Was you have Lula me, no Abu Jo Mavello, Tuma Senanizia, Melo, Mila Ramapsi Layome. Hola, Pablo Rone. The video was a tie, a jungle, a conno crazy danger, tita loa.
เออเด้อไอ้หลอเว้ยงาเลยเว้ยหอดิโลกะจีมาธรรมะฎัตติโหงาอกုံลงตีถ่าเด้เด้ถ้าจังบะจูอ่ะบ่รู้ไม่เห็นงาบ่รู้สิ้นซ้ําเลยโหงามาสิ้นซ้าเด้อ่ะจุดเต็มไปแล้วตุ้ยเด้อ่ะบ่รู้เด้ธรรมะฎัตโกงาอกုံลงจ้วงเจ่นถ่าเลยมาถ่าเด้อะล่ะบาเลยโหลไม่เห็นตะเป็นอยู่ด่าญาเว้ยหอดล่ะถ้าอุเจนโหงาเปียวบ่โกอเนถ่าเนี่ยอล้นอล้นเว้ยเด้อเนถ่าที่โหเปียวล่ะบ่หุล่ะตลอดเลยเว้ยซ่าเด้มาปารา
ဟုတ်ရဲ့လားအေးဒါကြောင့်ဦးဇင်းတို့ပေးတဲ့ဘောင်းတော်တော်တို့မြတ်စွာဘုရားအဲ့လိုပြောပြတော့နောက်ဘုရားမင်းသားကတရဏဂုံတီးတယ်လို့ဒီလိုမျိုးနမတန်တင်ပြီးတော့အဲ့ဒါကိုဦးဇင်းတို့ဘုရားရာဇာကုမာရသုတ်တန်ဆိုပြီးတော့မတန်တင်ထားတာရှိတယ်ဟုတ်ရဲ့လားအဲ့တော့မြတ်စွာဘုရားရဲ့ခုံတွေကိုဘုရားစဉ်းစားပြီးတော့ဗုဒ္ဓံတို့တိဘာဝနာကိုတန်တံမှာမြင့်မြတ်စွာဖြစ်ခြင်းနဲ့ဆိုရင်မ
ပြောတာဒါလေးကိုအနှစ်ချုပ်ပြီးတော့ပြောပြမယ်။ Yes, of here, Congo, Senna, Jenna, Pogo, the Senior Bureau, not a long mimia de sleep pitching at Lurie. The Piajon Senna, long mimia de save. No, Senna, no, within a boy and lady left Georgian. A long Joma de Lu John Senna and Blue Pedro. A long Joma de City Webshed Day. How de Mola? Macona Lu John Senna, no, Macona City Webshilla. No, Conda Lu John Senna and Blue Pedro. Conda City Webshilla. Davale, Long Senna, they are coming. Hola. အဲ့လိုပဲမြတ်စွာဘုရားလောကောင်းတယ်လို့ကောင်းတယ်ဆိုတာမရှိဘူးเนาะဒါကြောင့်မြတ်စွာဘုရားအကြောင်းကိုစဉ်းစားဆင်ခြင်ကြီးကအလုံးအလုံးကောင်းတဲ့စိတ်တွေဖြစ်အောင်လုပ်နေတာဟုတ်လားအခုအဲ့ဒါကိုရည်မှန်းပြီးတော့ပြောမယ်เนาะဝိတာရိဇဆိုတာเนาะရဲရင်ခြင်းလို့အဓိပ္ပာယ်ရတယ်မြတ်စွာဘုရားလောက်ရဲရင်တယ်ဆိုတာကမ္ဘာလောကမှာဘယ်သူမှမရှိဘူးမြတ်စွာဘုရားမှာရဲရင်ကြောင်းတရားတွေနဲ့ပြည့်
ပြောတော့မှာရှင်းရှင်းအကြောင်းတရားတွေရှိနေလို့တဲ့အဲ့တော့ဝိတာရိဇ္ဇဉာဏ်၄ပါးအဲ့ဒီမှာဟောတာအဲ့တော့ဝိတာရိဇ္ဇဉာဏ်၄ပါးကနံပါတ်၁ပါပြောတော့နော်နံပါတ်၁ညာကိုအသေးစိတ်လေးရှင်းပြရင်နောက်ထပ်ကျန်တဲ့၃ပါးကိုပိတ္တတို့လွယ်လွယ်နဲ့သိနိုင်တယ်အဲ့တော့ဗာပြောတော့ဆိုတော့တမ္မာတမ္ဗုဒ္ဓတ္တတိပဋိဇာနာတောတလောကလုံးမြတ်စွာဘုရားဝန်ခံနေတဲ့ တမ္မာတမ္ဗုဒ္ဓတ္တတိပဋိဇာနာတောတလောကလုံးမြတ်စွာဘုရားဝန်ခံတဲ့ငါအကုန်သိတယ်လို့မြတ်စွာဘုရားရေဝန်ခံနေတဲ့အဲ့လိုဝန်ခံထားတာကိုကျန်တဲ့နှစ်တည်းလူတွေပြန်มาတွေကအရှင်ဘုရားအကုန်သိတယ်လို့ဝန်ခံနေတော့ဒါပေမဲ့ဒီတရားလေးကိုတော့အရှင်ဘုရားမသိပါဘူးလို့အကြောင်းယုတ်တိခိုင်ခိုင်မာမာနဲ့ငါ့ကိုလာပြီးတော့ပြောစရာအကြောင်းမရှိဘူးတဲ့တော့တဟဓမေနပဋိစောတ္တတိတိနိမိတမေတံဘိက္ခွေနတ
ကျောင်းယုတ်တိတော့ခိုင်ခိုင်မာရှိရမယ်နော်ဆွဆွဲလူတဲ့သဘောနဲ့ရှောက်ပြောရင်တော့ပြောရင်ပြောပေါ်ဒါကတော့ပြောရင်ပြောလို့ရတာပဲလေဟုတ်လားဒါပေမဲ့ပြောတဲ့တကားဘယ်လိုရှိရမှာတော့အကျောင်းယုတ်တိခိုင်ခိုင်မာမာရှိရမယ်တာဟဓမ္မေနဲ့ပတိစောတိတတိဟုတ်လားအဲ့လိုမျိုးပြောစရာအကျောင်းမြတ်စွာဘုရားမမြင်ဘူးတဲ့ဘယ်သူမှငါ့ကိုအရှင်ဘုရားဓာရီကိုမတိပါဘူးလို့တိတယ်လို့ဝန်ခံတဲ့ငါ
Kima Bado, Ninchan deep, she, Abia Bado, Bacon deep, she,
Hola, with that is a bado, Jay and Jendo, Yaldi, Chi, Wilami, Nini, eh? No, Alum will tea the loje won't win Cantara. Zuama Ramotiva will love you, Pionis on Enelu, the arm shoe. Guy, no deal of your gem, you, Peva, Tarema, Tuyabu, Ler, Senagino. Tayawino, Priadisa, be, Yasopia, Dinari, Mia, Identare, Titare, Nale Tare, Solution, Yasopiao, take it like Lele, Gino de Se, Jungi de Sica, Shikopi Mave, Dobahela. Eh, Tayawino, with Arizania, Tava. Along with the low one condemn Yasu of Yago, Matiba, Wulu, Jayo di Kangai Mama, Nepjon and Lu, the Luma, Machu. Not number near with Arizanya Baro. Kinado that de Brizanado, Imi Adawa, Nabi, eh? Kinado that de Brizanado. Ado de Anko Nelo, one condemn Shimpiago, Ti Ado de Alido, Chama de De. Imi Ado Abrikina, Dalu, Shimpia, Bea di Babulu, a Jango di Kankai Mamane, Pelu Bene, Pima, Pepe Marama, Yasuabia Labiro, Sosuena Jao, Michu, Yasuabia, do good do. No Gilida Ado Kene, Luwenkan, no Lujim Mamu, Michu, Machinamu, Michu Matira, or Michu, Ado de Akonko Nemo. Ela Ado de Makuma Vulu, Zuama Labiro, Jango di Kankai Mamane, Pionai. Era jang lem yaswabia kima bado avia bado witariza bado witami nying nying chenja bekin shankin se se shin shin nini daare na che shi daare no along zongo tire haula adodia kone sena no along zongo tire sura tatama tamura kone adodia kone sura arahan kone da jang uzenga arahan kone tamma tamura kone jang kong kong tiin shahare lu piyo la taba bao yela tire ve tata biro wane la no now, Yanaku about your own. She called Bana de Andrajiga, Tamauda, de Pitti, they were Donala, Andraya, de Tamadi. Ah, de Aria, and a she, look, yes, of your hotter, she did. Tadio Malone, Taloya, Nabji Yapoda, and a she did. Many Punya Yaboda, and a she did. Throw a dance, she did. Adam, yes, of your, and a she did, look hotter, de Ari, she did. Eladio, and the Meshiva, Ulu, Zuama, Jayo di Kankai Maman and Labido, Solagam Tenai Mood. Ah, yes, of Yaga, and the Eshide Luhotai, and the Kego and the Eshide, three tabu, Yanji Lu Suyamani. Hola, yes, of Yaga, and the Eshide Luhotai dea, and the Etikeshide, and the Esura Biorado, Digara Menya Punya Yajin, and the Evo, no? Hola, Nebji Udo Mia on Damas, Menya Punya Dabo Surado Pubido, Tinsha, hola. Other you under Ajika Dama, and a she lo hot at the and a Meshiva, Wulu, Jayo di Kangaman and Zumala Biro, Solagamatanayo. Ara young Lem Yasuabia, Ning Yang Chanja, Begin Yang Genja Jinja, Niniade. Hola. Now Tongu, Ligum Yaunya, Ligum Yaunya Babiro, Niandika Dama. Jada Kopana di Ataya, Damo di Dito, Tona, Nia di Takarata, Tama Dokaya di Warami. တော့အရှင်ဘုရားကဒီတရားတွေကိုကျင့်လို့ရှိရင်ဒီဆင်းရဲတဲ့ဝိတုခကနေလွတ်မြောက်လိမ့်မယ်ဆိုပြီးတော့နေရန်ဒီကဓမ္မလွတ်မြောက်ကြောင်းတရားထွတ်မြောက်ကြောင်းတရားဒုက္ခကထွတ်မြောက်ကြောင်းတရားဟောထားတယ်အဲ့ဒါဟာထွတ်မြောက်ကြောင်းတရားအစစ်မဟုတ်ပါဘူးလို့အကြောင်းယုတ်တိခိုင်ခိုင်မာမာနဲ့ဘယ်သူကမှလာပြီးတော့ဆောရကမတက်နိုင်ဘူးတဲ့အဲ့ဒါကြောင့်မို့လို့လည်းရေးရေးဝုန်းဝုန်းမြတ်စွာဘုရားန
ยังพี่จะเอาเนื้อลูกเส้นสีเทมาขันซ่าเลยน้องดีตัวดามยาสวาพยาเนี่ยปัตตบีโรยังวันตาจะเข้าเนี่ยมั้งน้ำยาสวาพยาตุยเป็นกูจีตุยยาปาเบียวมั้งรู้อารมณ์กูตีเลยกิเลสดานใหญ่เลยน้าตัดตัวอะไรอันนี้ท่านเนี่ยน้าดูเจ้าพยาเกิดสกัดอันนี้ปัตตบีโรเลยอาวันยูมุปีชีเลยอันนี้ชีเลยสุดเดียร์ที่แค่อันนี้ชีเลยลมยาวตัวสีลิมเมทากูด่าลูกที่แค่ทุกข์ยิ่งตัวสีเมสุดเดียร์ที่แค่ทุกข์ยิ่งสีลิมเม ลุงยาวตัวสีลิมเมทากูด่าลูกที่แค่ทุกข์ยิ่งตัวสีเมสุดเดียร์ที่แค่ทุกข์ยิ่งสีลิมเมอันนั้นมาอันนี้ตาละปีวานเลยเนาะอันนี้ชกเลยลูกดองเปลี่ยวเลยฮัลโหลอันนี้ชีเรสุดเดียร์อันนี้ชีเนาะอากูตัวเดียวทุกข์เบี้ยมาฮัลโหลลุงยาวจังเดียร์ส่วนเองที่แค่ลุงยาวตัวลิมเมอันนี้ชีเรสุดเดียร์กูเลยเป็นอันนี้ชีเรลูกสีเทมาปูบีโรยงจิมุเด็กอาตมาดูจิโนมาชัดตันลาเลยว่ะฮัลโหลมาลาทากูเส้นอะไรเชียบเชนแล้วลุงยาวจังเดียร์ยังพ
Dua babi odal. Tahadami na peti sodetri di nimida mida bekui na damanubadami.
Homane, a champion gene, Kanga and Lolon, the Wawaja, Lambido, Suezero, Pazuma, Aramu, Malone, Mulu, Piotara. How the mola? In Dajan, you know, be the Bound to the Wando, Tabao Pioto, with the Rizania, Leva. Hola, Paye Conorigo, Sena, Senyam, Bo, Josar and Yama, Patama Uswa, then you tabo, Lure, Suralego, which you know, do me look, Chanya, Toto Miami, Piola, Ballet, in the Diana Neshi, Hola. Now, at a woman body, Piogero. Kono Kuba or Tika can be a pure one. Hola. And he Kono Kuba, Rango, Tamata Murago, to the Shin Tamata Murago, may I be pure like Parina? A Tayan Pita Bound to the Rondo T. Yes, Rabe, Kono Jesuto, she tweet or he goes in that senior Peter. Koye is a dentanama. Let me meet the Seda Deep Sion, Chosa Yene. Now so many, Punya Mene Bangum Yamo Punanya to the Rondi Pijabazi, Luzino Sana Pupil, Digni, Pita Bound to the Rondo Chosa Atojaya, though. Dana, Tila, Tavadi, Pienya, Kudu, Kambo, Sudu, yes, Santa Dija, Piadvido, Toti, Menya, Punya, Mene Bango, Limia, Tocham, Yama, Pubia, Sigon, Do, who, Padana, Onsu, Puja, Konya, the tea.